Gua kasih waktu lu satu hari untuk nyerahin semuanya ke gua. Hah? Kalau enggak, lu tahu akibatnya. Gua cincang lu berdua. Tapi Bang, Bang Bondan kagak ninggalin apa-apa. Boro-boro emas, malahan dia ninggalin utang. Gua kagak mau tahu tuh urusan utang. Yang kita mau tahu jatah kita berdua hasil rampokan. Kalau kagak lu gue. Lu lihat, gua akan lu berdua. Ah, cabut. Ah. Banda. Gak sentong. Aduh. Kenapa? Ada setan ya? Satu, dua, yo, jalan. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Berhenti, gerak. Apa lu? Bego apa lu? Bukan gua, lu di belakang lu. Tong, Tong. Bang Salim sama Bang Samin lagi latihan. Buat lihat depan. Ah, siap. Gerak. Aduh. Aduh. Lu nape? Hah? Ini Dan, kakiku terkena olehnya. Kaki lu. Aduh. Komando mau ditambahin. Latihan jadi hansip nggak bener tuh. Semuanya, istirahat di tempat. Gerak. Gua kata juga apa, Pin? Kopi pahit enak banget. Tadi itu menggeblok. Kaki gua pegel banget. Iya. Istirahat dulu, istirahat. Hei! Siapa yang nyuruh lo duduk? Bukan istirahat tempat gini ya? Iya, kok malah duduk? Lancang kanan. Gerak. Tonjok, benjol tuh. Gua juga suka. Nih. Oh, lu kagak bener semuanya lu. Ah, Banget sih komandan. capek ngajarin lu kagak bisa-bisa. Ansip kayak anak tiri. Bodoh ah, yuk. Sekarang kita latihan fisik ngerayap. Oh, jadi kita nyari rayap, komandan. Kuping lu dikemanain? Ngerayap tahu. Ya, siap. Mulai, gerak. Oh, siap lagi, cepat. Mulai lagi. Dan, nyangkut, dan, nyangkut. Salim, kagak ada Salim. Salim nyebur kali, Dan. Gogah-gogah lagi jadi hansip gua. Astagfirullahaladzim. Ngapain lo di sini? Ngintipin gue lu ya? Kagak, Po, belum Gue sempat. bilangin laki gue lo. Jangan, Po. Ya elah. Masa yang ngintipin laki Empo sih? Ampun, Enak ampun. aja lu. Iya. Kurang kerjaan lo. Ya, ini lagi kerja nih tuh, lagi kerja tuh. Pergi kagak? Iya. Kurang ajar, pergi lo. Pergi kagak lo? Aku hansip sehat, Tubuhku kuat karena tiap hari latihan berat. Setiap hari aku selalu memanggul kawat. Waduh, cakep banget timnya. Dirasa. Hai. Rasain lah. Makanya kalau lagi latihan matanya jangan jelalatan. Madi rabit tuh. Ketawain gua doang bisanya. Bos, gua jamin Sintong tuh lewat sini. Ya nggak? Iya. Kagak. Ah, lu diem aja deh sih. Kagak. Tahu. Bos, tuh dia Entong bos tuh. Tong, gua mau buat perhitungan sama lo. Gara-gara lo, gua disuruh jagain mama kayak 24 jam. Gua juga kagak bisa main. Nenek gua nih pergi kemana-mana mesti diantar sama gue. Gue juga disuruh babe gue jagain kuburan tiap hari. Kok nyalain Entong sih? Ih, diam lo. Ucup, Udin. Ngomong mulu lu. Nih si Entong. Eh, Mat, awas lu Mat ya. Ah, berani sama calon anak gue. Hei, Mat, lu kalau berani satu lawan satu dong. Jangan main gerbang begitu. Tahu lu, deket gue jejek. Kena gua bego. Mau beli apa, Bang? Beli. Dengar Fatimah, gua kemari bukan mau beli apa-apa. Gua berdua mau minta jatah sama almarhum laki lu, Bondan. Hah? Eh, Fatimah, sebelum laki lu koit, kita pernah ngerampok bertiga di toko emas. Hah? Gue yakin tuh emas lu simpen. Pura-pura bego dia. Eh, lu pasti namanya Entong kan? Iya, abang siapa? Eh, Entong, kita ini berdua temen babe lo, Hah. si Bondan almarhum. Hmm. Kita terkenal di 5 penjuru mata angin. Julukan kita 3 bandit Dari Tanah Abang. Hah. Baru jadi bandit aja, udah bangga. Ah, biasanya nih Bang, Entong nonton di film. Kalau bandit itu selalu kalah, selalu mati. Yang menang tuh jagoan. Eh, itu kalau di TV. Tapi ini asli, kenyataan. Bandit yang menang. Fatimah, lo dengar. Gua kasih waktu lu 1 hari untuk nyerahin semuanya ke gua. Hah? Kalau enggak, lu tahu akibatnya. Gua cincang lu berdua. Tapi Bang, Bang Bondan kagak ninggalin apa-apa. Boro-boro emas, malahan dia ninggalin utang. Gua kagak mau tahu tuh urusan utang. Yang kita mau tahu jatah kita berdua hasil rampokan. Kalau kagak lu gue. Lu lihat, gua akan lu berdua. Gawat. Kita mau kudu nyari Bang Salim mah. Cuman dia lah. Ada gebetan lu tuh. Noh, bisa jagain gue, ngawal gue, pokoknya gue. Bang Salim. Pok. Waduh, men. Bang Waduh, Salim, waduh, ya. waduh. Ampun, Pok. Beneran banget ketemu di mari. Bang, jagain kita dong, Bang. Kita mau kondangan nih, Nyo. Ada kriaan sama jogedan. Nyo. Kagak ada, Po. Ayo mendingan jagain kuburan daripada jagain Po. Ya elah, ayo lagi dinas nih, ya Min ya. Ah, lu. Ah, Gua kagak butuh toke. Ah, Lu sama dia aja dah. Waduh, gua nggak mau toke. gua ngoper kayak bola gua. Kagak Po sama dia aja. Po. Ah, toke. Ya elah, Po. Udah apa udah. Perdomse. Sungguh terlalu. Terlalu. Sini, ayo Bang Salim, Nyo. Gua, Kita terlambat nih, Bang. Eh, kagak usah gymnas. Nyo. Temenin apa, Min? Dasar lu perdomse lu. Lu pada ngapain di sini? Kita nih lagi ngejagain emak, Pak Sabar. Iya, Pak Sabar. Jagain emak. Pak Sabar. Lu nih pada kebangetan ya. Masa ke WC aja dikawal? Bukan begitu, Pak Sabar. Kita nih ngajarin mereka untuk ngamalin. Ku anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah dirimu dan keluargamu. Iya Pak Sabar. Jadi anak-anak kita ini jagain kita 24 jam. Orang kampung ini ada-ada aja. Yaudah. Yuk anak-anak, yuk pulang yuk. Bang, sabar dong Bang. Ya Allah, sepatu hak kita copot. Ah. Tadi lu minta buru-buru. Itu kan tadi ada si Samin kagak enak, kita kagak bisa romantik. Nah, sekarang kan kagak ada sampai-sampai Bang. Kalau kita jalan berduaan kudu mesra Bang. Ye, slowly to be calm. Pelan-pelan kayak bekicot lu, pelan-pelan. Lev. Waduh. Ella, Pak Sabar. lu ngapain gandengan tangan? Lu berdua ini kan belum pada nikah. Bukan muhrim yang nggak boleh gandeng kayak gini. Ya Allah, Pak Sabar. Kita pan lagi ngamalin firman Allah yang berbunyi jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Terus kita pan janda. Kalau bukan si Salim yang jagain kita siapa? Anak kita kan perempuanan si Ipe. Iya, tapi bukan gini caranya. Lagian, Lim, lu kok mau sih diajak sama Lela? Dia yang maksa, Pak Sabar. Udah kayak zaman Romusa lu. Lu daripada jaga Lela, mendingan jaga dagangannya Fatime. Cocok banget Pak Sabar. Itu yang saya tunggu. Kurang ajar, kagak bisa. Lu mesti jagain gue. Lu udah ditakdirin sama yang kuasa. Jadi belahan jiwa gue. Jadi lu harus jagain gue. Ayo, cepetan. Ampun, Po. Lu berdua kerja yang bener ya. Masa kerja lu gue kasih 3 bulan. Waduh, waduh. Ujuk buneng. Terus kalau kita gagal bagaimana? Iya dipecat. Hah? Kejem amat sih.